chini norok jora rwmani bagwi. Chwng miya nukha social media ni bisingtwi kaisa news channel, News Onusondhan hwnwi naikhe, bo belai kheno chini ha bubagrani bagwi naikhe hamya saka, bo bahai khe news channel o bubagrano batpar hwnwi sai mankha, abono twi naikhe chwng tini Bisramganj PS o phai naikhe chwng joto YTF rok thansa khai naikhe bini against o chwng FIR khainani bagwi phaijak. FIR rwmani yagulo tamo? Borok saka, bwskango chwng boni bagwi naikhe belai kheno majra kotor hai khe ba bwskango boni bagwi sep najaknai, bo omo hai khe samani chaya hwnwi naikhe, tai borok police proshashan rok sajak, bono twi naikhe borok investigation khainai hwnwi naikhe. Chini bubagrano se bo hai hwnwi manwi tong khe, chini bagwi Tiprasa no bo hamya hamya kok sa hwnkhe, aborokni majra rok khe tangwi bo aini kok rok sasti najakya. Abo to tini bo chwng police rok bai kaham khe salaikha, swbai sukrubwi salaikha, borok sao bwskango borok teibo abono twi naikhe kwrak khainai khe majra najaknai hwnwi naikhe. Ar jodi no abo hai khe step naharjakya hinkhe YTF rok chwng achuk tongglak, chwng YTF rok Tripura ha-o chwng hojalai wngwi naikhe bachanai. Sab sab phaimanjak phaikha. Tini phaimanjak phaikha o jaga o chini Amtwlwi Golaghati ni YTF ni block president, borok ni dada, tai active warrior Durjit Goi, chini Sipaijala district ni vice president, borok gwnang Takhuk Buddho, tai Sipaijala district YTF ni secretary, borok gwnang Manoj, tai joto active warriors rok tongo. Tini o jaga simi da FIR khaijak? Tini sudu o jaga simi ya, tini joto sara Tripura rajyo, je jaga o Tripura rajyo chini YTF bai khainai khe joto PS no chwng tini omo hai khe FIR khaijak tongo. Mo khe bo PS o FIR khaijak tini? Mo hwnkhe Bisramganj PS o.